Wih, lihat teman-teman. Wah, ada banyak sekali mainan berwarna hijau teman-teman. Wow. Wadidaw, ternyata mainan berlumpur ya. Ini harus kita bersihkan teman-teman. Sekarang kita kumpulkan dulu mainannya. Widih, lihat. Sangat berlumpur mainannya. Wow, kita kumpulkan semuanya. Nanti baru kita bersihkan ya teman-teman. Widih. Wow, ada juga mainan hewan. Ini mainan pesawat. Widih, berlumpur sekali. Kita kumpulkan saja ya teman-teman. Wow. Wow, lihat ada satu mainan tembak-tembakan, tapi juga berlumpur ya. Widih, ada satu mainan karakter. Kita kumpulkan. Wow. Wis, mainan pesawat lagi, mantap. Dan ini yang terakhir. Oke teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah selesai kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Nah teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Oke, sekarang kita bersihkan mainannya. Kita bersihkan yang ini dulu. Wadidaw, sudah bersih. Ini truk Trado. Wow, mantap, kita kumpulkan. Kita bersihkan lagi ya. Wadidaw, ini mobil pemadam kebakaran. Keren sekali, sudah bersih. Wah, mobil apa ini? Widih, ternyata mobil bus Chevrolet warna kuning. Mantap teman-teman, sudah bersih. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur ya mainannya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk tangki. Mantap, kita kumpulkan. Wow. Widih, lihat teman-teman, ada mainan karakter Spider-Man. Keren sekali. Wow. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil giling. Oke, mantap. Widih, lihat teman-teman, ada mobil polisi. Sudah bersih ya teman-teman, kita kumpulkan. Kita bersihkan lagi. Wadidaw, yang ini forklift. Mantap. Wih, lihat teman-teman, ada truk sampah. Kita kumpulkan ya teman-teman, sudah bersih. Kita bersihkan lagi. Wadidaw, yang ini truk molen. Wow, keren sekali. Widih, lihat teman-teman, ada tank baja. Mantap. Wow, sudah bersih. Ini mobil balap. Mantap ya teman-teman.
Wow, lihat ada seekor katak. Kita kumpulkan. Kita bersihkan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ini beko eskavator. Keren. Wow, lihat teman-teman, ini roda sepeda mainan. Wow, mantap. Kita bersihkan lagi. Widih, lihat teman-teman, ini kereta api klasik. Keren ya teman-teman, sudah bersih. Wehehe, lihat teman-teman, ada speedboat. Wow, mantap. Widih, ini pesawat penumpang. Keren. Wah, ada satu mainan ular. Kita kumpulkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ini pesawat tempur. Wow, keren. Widih, ada palu Thor teman-teman. Mantap. Dan ini yang terakhir. Wow, sudah bersih. Ini mainan tembak-tembakan shotgun. Wow, mantap. Widih, lihat teman-teman, semua mainannya sudah selesai kita bersihkan semua. Untuk hari ini cukup sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.